Ya zẹdẹ test me. Wẹ na ki ka so. Zẹdẹ ya do. La wo. Ọ igho ne ọ rrọọ ni, de igho gbe ọ ka ya vbe imu kene. Tamo yi. Tamo ne mi igho yi. Ẹgbẹ wẹ. Ọ ya mwẹ khian rhulẹ kpa rre iwinna na vbiẹ na. Iye iwinna ne ọ keke mwẹ ya fi 12 o'clock vbe agbọn ba. Emwi kemwi ne wa winna, wa tie na ka. Iyore, I ma understand. U ma na winna vbe na na. Uwa na koko mwẹ, u gha rrie evbare. Wa vbe ka vbe rhie obọ wẹ ne uwẹ rrie evbare. Ha? Ẹgbẹ vbe unu mwẹ ba vbe rrie owa. Ya ye ẹkẹn, ye pot ye. Ọ wẹ ta na. Mẹ vbe uwẹ, ya mu ẹji. Ya mu ẹji. La rhie igho mẹ. Ọma de ọghe igbe nọ ya rhie igho. Ha, u wa rrie. Ya ghe suẹn. Ọma la wo wo. Ovbi ikpẹ kere bana, ma ya ni rhie idun na ya vbe wẹ u vbe suẹn. Gi iran sa. Ẹhẹn. Iran nọ ta ni dagbo wẹ, iran kọkẹrẹ ma wẹ, evbare iran vbe owa. Igho mwẹ ni mọ, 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 mọ. Na biẹ ẹse, ka mi gbe ọghe nọ sẹ mwẹ ọkpa ẹ. Ah, ije wẹ suẹn, ọ vbe ya, gẹ a ye winna. U wọ ria? Sẹ ọghe nọ khian. Ma nu eje. Eke họn ya re na ikẹn. A zuọ vba. Iyore rhie ọghọ ni wẹ. Emwa ya fẹ ne rhie idun na khian gba ruẹ wẹ, ọ wiẹ fi o, ẹmwẹ ma vbe ye ẹzọ ya ladian, wa vbe suẹn. Gi iran ta. Ẹmwẹ wẹ nian. Iye mwẹ wa tama mwẹ bun ẹghẹ ni wẹ, ẹ rhie okhuo ne ọ mose, wa rhie okhuo ne ọ mose, ẹ tie iran khin. Ẹ ma ta. Ẹ ru mẹ na nian. Okhuo ne ọ mose, igho vbe gbẹ. Igho vbe gbẹ. A wẹ te imẹ ghe rhugbe si, mẹ a hu wẹ a. Mẹ a hu wẹ a. Igho mẹ lẹ vbe wẹ. Ye, emwi ọkpa ne ọ ma gu ẹ, graduate, u da ẹ hu. Graduate u sẹ nọ rrọọ. Ọ gu sẹ nọ rrọọ wẹ ha. Ẹ ko, graduate, vulcanizer, ne ekhue mu. Graduate. Ẹ ya graduate. Vbene I wa rre office iwinna, ye baro ya kaligho. Te ima ye ne school a, wa sẹ ma yu a. Mẹ vbe uwẹ, obọ wẹ ya sẹ nọ lọghọ o. Obọ wẹ ya sẹ. Saba ne ọ mudia nuẹn wẹ imẹ rhie evba wẹ na ẹtin egbe mwẹ na gbinna. Vbe ọ ru ẹn nian, u te da vbe sẹ, I rhie ọkpa kọtin nuẹn nẹ sin. U vbe gbe isan, abi a uwẹ mẹ bẹghe na. U gbe isan unu je. Gu iwẹ guan ya fi emwi. Ya fi emwi. Fi. Baba, ẹ fi emwi. Baba, je sẹ nọ yi. Ọ ma, vbe u na wu sẹ mwẹ na, gi ma wẹ a rre emwa. Nede vbe a nọ a miẹn iwinna mẹ vbe yo. Yo nu rre, ike wo wa. Yo nu rre ekhue mu. Hẹ. Ti ma fi. A khian ne ekhue mu. A de. Ike wẹ. Mu dẹzọ nu mẹ, vbe ẹdagbọn wẹ, ma sẹ ma ka ma ghi rri iwinna. Vbọ ne uwẹ na viẹ vbe ẹghẹ na? Wẹ. Vbọ ne u na viẹ vbe ẹghẹ? Iya, wẹ na rọ ya mẹ, iya. Wa rrie owa, ya do. Ni a rrie owa nọ. La, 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 wa ẹmwẹ ne uwa vbe ye, wa rẹn wẹ, orhiọn ọmọ ghi na wa. Wẹ a gha khama mẹ wẹ, ne I vbiẹ sọlẹ lẹ. Wa bu sẹ. Wẹ ti understand. Wẹ ti understand, wọ. Ya wẹ nẹ, kọmọdé nẹ. Ọvbokhan vbe wẹ vbe ka ya. Mẹ sẹ nọ, mẹ rrie. Mẹ rrie okhuo, ne I ke ta wa gbalagba ni mẹ, wa ma rrie mẹ, mẹ rrie. Ma rrie okhuo ne uwẹ ke na ma sẹ na. Wẹ sẹ ne ya. Wa sẹ ne wa sẹ. Ama ni ara mo ni bẹghe, ma bẹghe ya sẹ wa. Ibe wẹ no mẹ sẹ nọ ni ko. Dakọ. Mẹ sẹ nọ ni okhuo. La wo wo customer rre. Ne a ba moto ba wa ghe na sẹ ni ko. Ya mi. Wa. Ọ gha na na pa shi no mo. Wẹ u do a rrie owa, lo vbe owa. Iran gie mwẹ ma wẹ a? Wẹ u do a rrie owa. Emwa na, store na, store na rrie, wẹ u do a rrie owa. Ọ wẹ a do travel fa. Shop wẹ na vbe vbiẹ na, ọ do a wọn mwẹ. Ya rre vbe fa o. Wọn gie. Vbene a wa, eni ni a mu wa kele vbe kọ, ta kọ ẹkpo. Wa o de ta, ta, ta. Ẹdẹ, wẹ nu ta wa fẹ mẹ, wa kha. Wẹ gbe ma ra ye. Gbe ma ra ye. Gbe ma ra ye, wa de. Ẹ ni de gbe ma ra ye, ọ kẹkẹ ne u kukun nẹ nia, ya wẹ. Mẹ vbe ho nẹ a nẹ na la mo ki gbe ya ye. Ọ ghe mi dan nọ, ọghọ ma dan ẹwẹ wọ ni. Igho ne uwẹ ya la moto ki gbe do sẹ do. Ọ sẹ ya do kun ye nia. Iya ọ ni ẹ kan gbe. Ha? Mẹ wẹ, mẹ nọ wẹ gua te nia. Mẹ vbe a de wẹ gue mẹ. Ẹ sa papa mẹ ni ya libi. Ẹ hia rẹ do a kha. Ẹ a rre Ẹdo a kha, ne egbe ọkhọ vbe Ẹdo ma bun ọ. Wa, wa ne egbe ọkhọ vbe Ẹdo yẹn bun. Brother, u ka vbe ta vbe ẹdẹ wẹ, wa do ni ma vbe uzọ anu. Brother, la do wẹ ya gba o. Wa rre hospital ni. Wa gualọ mwẹ, mwẹ na, mẹ ya khama wẹ mẹ ọmọ sẹ mẹ ya. Igu igho egbe mwẹ, khama wẹ mẹ ya wẹ. Ne I ya ra. Ha? Ọ ma vbene ọ rhie ye, ẹ wu khian miẹn imoto nian, park. Wẹ ne uwa rrie owa, ya ọ kha vbe rrie owa, wọn, mẹ a sẹ obọ ya do vba wẹ evba. Wa ko, ẹ lele ọkhan mwẹ khọn, wa sẹ evba o. Ẹdẹ, vbene I khama wẹ vbe iwinna na. Wẹ i rhie ye, first thing tomorrow morning, ya gualọ igho, okhan igho wa ni rhie unu ya la moto a rrie, because u miẹn ọtuẹn na, ẹgbẹ mwẹ, iwinna wa vbe ye na, vbene I ya yo erriọ ya. Wa, o, wa isodo ni wa khuẹ. Ka mẹ ye wẹ, uwẹ ne ghẹ khuọnmwi o. Wẹ uzọla nọ dee, I khian rhie obọ gba gberra uzọla nọ dee, I gha rre do miẹn. Ama sokpan nu vbe rere. Kọta uwẹ nọ rrọọ mẹ a eri moto rre. Kọta. Uwẹ yan. Ya, na hi yo rre. Ẹ wẹ ọ ma tuẹ na. Ẹhẹn. Sọ mẹ, a sọ. Ya, uwa o mu ya bẹghe a. Ẹ a tẹ vbe ne ọ kherhe ọ tuẹ wẹ na, wẹ wa tuẹ. Dede ọ suẹn nu ye na. Uwa bẹghe. Uwẹ vbe tuẹ owa. Iye. Uwẹ eva owa, tẹ ne kherhe tuẹ mwẹ. Ẹ o, I ghẹ họ, I ma họn. Je mwẹ rre. Ẹ o. I ma je. Ọkọ. Ẹ vbe wo bi na mẹ wo wa. Ẹ lọ. Ẹ, ọtẹn mwẹ, ẹ na hia khama na wẹ. Ọ ma keke ru kpẹgbe vbe do, ẹ vbe hia vbe ọ ma miẹn. Vbene mẹ ye ọghe ọmọ egbe. Brother. Eh? Uwa vbe gba bia, uwa vbe gbe zọ. Ba vbe gbe zọ. Ke otọ wa dia na vbe na rhie ikhuo dan. Sokpan ọkpa nọ, ẹ rhie te ka ye, ẹ te ye vberriọ. A khama wẹ, ẹ te gbe gue nẹ. Ẹre uyinmwẹ ye, ẹ la vbe uwu ẹdẹ, ẹ vbe ya fẹ na, ọ miẹn ọ ta. Wẹ ghẹ lele ukpa ẹka wẹ sẹ na, ọ wẹ mẹ gbe, ẹ khama iye wa si gbe huan. Ẹ wẹ lele vbene I ta ẹban. Yore, wa ru iyuẹ o? Iyuẹ rre owa? Uwẹ rhie evbare? Ẹ, agbọn Osanobua wẹ, baba kẹvbe ya. Oya ni na na, oya gẹgẹ te kọ te kọ rẹ, wẹ iran rre ba iran rhie igho, ọ ba rhie meri unu ya, te ba iyuẹ kere ru emwi koko huan. Ẹ, wẹ rhie ye ka do rhie igẹ na ni mẹ a te na ni. Yere wẹ. Igẹ no de vbe igẹ ne vbe igẹ. I, ohan mwẹ gbọ, ẹ ba ma mẹ ko, wẹ no de uri igẹ na, wẹ ti vbe ri igẹ, yere. Uri igẹ. Ọma tie gbe. Ẹ, gie ọsẹ mwẹ rhie igho rre nẹ, ọ rhie igho rre nẹ yere. Sokpan ọkpa nọ, ọkpa na rre do bẹ emwi vbirri evbare. Iran wa sẹ ovbi avbe ẹbọ mu ẹko ma fian nẹ, ẹbọ kẹbọ ne iran gha tie, wa vbe ivbi wa yi mu. Wan! Tama wẹ na. Ọ kẹkẹrẹ, u mi ta ye vbe nodẹ, u vbe, u ti vbe vbe na. Ẹhẹn, agbọn rre ne uwa rre na, erha uwa gele. Hello. Hello, Iyore, wọ na? Wẹ? Iyore, la wa ye. Ya bẹrẹ sọ nian. A die owa. Iyore, vbe ma na? Wọ wẹ? Ẹ, ọ ghe vbọ ru, Iyore ne egbe wa yan sẹ egbe etun, ọ wa guọ, a die owa. Baba na o. Ni wa die owa, baba na. Ọba, ma, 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 ye, ye. Wa yo, wa yo. Wo wa do, wa do. Iyore nọ. Egbe wa yan sẹ wa guọ. Dukunu wi ere nẹ. Ere ni gba ye. Iyore wẹ wọ ra gbogbo. Uwẹ a bu ovbi igbo na ne u ya miẹn okun, u ya rre igho nẹ. Mo vbe bu ọmwa ila. Wẹ. Ọ ma de. Wa ru vbe odọ o, vbe odọ. Ne u ma vbe ya ni ka rhie odẹ, u ma vbe rhie, mẹ te gbe wa vbe rhie ọvbehe. Imẹ winna si da. 1000 na kpa kẹ wẹ. Gbogbo yi, 1000 na kpa kẹ wẹ, sẹ la o, ko le gu, la o. La rhie gu mwẹ o. La rhie gu mwẹ o. Osanobua ru emwi do ya wa mu. Iwẹ na vbe mu obọ wẹ. Ọ ma ide ya sa mẹ ko ya rre ọmọ. Ide o. Vulcanizer. Vulcanizer. La wẹ pump tyre na. Bros, ọra nọ. Yes. Vulcanizer. Osabo. Osabo. Stevie. Osabo. Hey! Steve-o! Osabo. Steve-o! I hope ma send you well. I want to send him. Oh, mami, no, mami, no, mami, it's okay. Osabo, wa ma na yi? Hey, workshop wẹ na yi? What? Yes. A workshop where? Eh, na. Yeah. Workshop? This is my company. Osabo, yeah. A graduate like you, or how a vulcanizer? Wẹ workshop wẹ na khin? Ẹ ma rẹ nẹ, vbene ẹvbo ima kha ẹre nọ. Evba na, machine na mẹ wa rrie evbare, mẹ vbe go Osanobua sẹ wa help me come. Oh no, come on, man. Osabo, wẹ ma keke wẹ a wẹ gbe iwinna na nian. A ma rre nẹ. Okay, Osabo, emwi ne ọ sunu na, tyre ni flat tyre, okay? La zẹgẹ gu mwẹ pump ẹre. I want an appointment to catch up with you right now, eh? Emwi ne ọ sunu, pump ẹre mẹ, and I will give you my phone number, then you call me. My way, me na total, na me na do. Okay, why? Wẹ na ma fit wẹ na graduate vbene wẹ ye. Wa wẹ vulcanizer. My brother, ya wẹ hẹ, ya, mi ama ya ra nia. No, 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 Steve, buy your motor. Osabo, this is one of my cars. As in, igho ya di motor. Motor me wa na, one of my cars. Ọkpa ẹre, ọkpa eva. Eh? So painful. Ah, no, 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 wẹ yes, no, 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 no. Ya si yo. Wẹ ya ye, ma do ta lọ gbogbo na wẹ mẹ, ka wa rhie nọmba mẹ ke si yo. Okay. Okay. 00. Okay. 5391. 5391. 3728. 3728. And wa call me anytime, eh? Yeah, come on. Yeah, you call me anytime. Sabo. Stevie, yeah, so. Sabo, I can't believe this. Wẹ, a graduate. But wẹ mẹ rere sẹ. Imoto na wẹ wa. Osabo, this is one of my cars. I can't believe you're doing this job. Yeah, man. Imoto wẹ wa na. Osabo, pump tyre na mẹ na, let me, appointment to catch up with you. Iran wẹ te vbiẹ. Wa te sneak. Te wẹ te vbiẹ, wẹ te sneak la owa. Dame nọ egbe wa gbọn. Osanobua. Buwa. Wa buwa. Osanobua. Wa vbe tie ọghe imẹ na. Eh? I wa vbe ọmọ odọ. I na wẹ te a vbe ọmọ. Ẹhẹn, wẹ te sneak, wa rhie igho nẹ nian. Ẹhẹn, ta, ọ sẹ ọmwa te sneak, igho ma lele wẹ rre. No time, ne I gha rhie igho rrie owa na, ẹghẹ ọkpa vbe rrọọ, ne u ya yi iwinna, wẹ te igho ghi lele wẹ a dee a wa. Ẹ tu zigha sọn o, I ma rẹn. Oghian mwẹ wi wa. Gogo mẹ te wọ vbiẹ. Ọ wa mu igba ẹwẹ vbe ẹbẹ te a wa gbe. Ọ ma do a gbe vbe ọ wa miẹn mwẹ gua. Wẹ kita vbe bọ vbe owa ya. Kugba kẹghẹ ru ya ro mwẹ. Ere kita kan za mu ẹwẹ wa na wa gbe. Doesn't get a stick will go down. Network ẹvbo na ma. Iye mẹ. Wọ́n náà ṣàfàlẹ̀ mi. Hey! Steve na hun dọnu o, Steve dey fake number ni mẹ. Iye Steve, a gele mi ọse usẹ o, eri ọse dan wa gele ye. Ina wa ka mi Steve na, Steve wa yi igho mẹ vbene I miẹn ọna, igbagbọn ọkhọ nẹ. Ọ wẹ mẹ hẹ o, ya rhie card mẹ ma ye mi. So na plan Steve ya, na fake number mẹ. Agbọn gele deba sẹsẹ. Ẹbọ ọkhan wa ku West. Ọmọ, ya de na gbe ni ọtí ni. Gẹ, Steve, ewu mẹ ema. Gẹ, o wẹ wa gele a mu mẹ. Eho mi, your tired friend, una dey fake number ni mẹ. E number ni yo wẹ ni ni mẹ. Mẹ wa ta da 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 na wẹ, vbene Steve ya mu mẹ, e ma di dia. Vbe phone number na. Ya wẹ gbe mi o, I ghi tuọ. Osabo, mẹ di wrong number mu wẹ. Osabo, Osabo, wẹ na guan ẹre yan na. Wẹ na guan ẹre yan na. Eh? Ẹ o, wẹ ma believe mẹ. Wẹ ma trust mẹ. Wẹ, ẹ ye fake number ye, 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 ye. Ẹ u na, ọjọ a. No. Ke gbogbo ka gha dee, a do rhie school, a do finish the school. Ma vbe a do gha kpa the school. Wẹ ma ghi a wẹ ọmwa ni. Ẹ ya ye fake number nuẹ. Ẹ, I no sunu ẹ. Imẹ wa ni some business outside the country. Imẹ bu ẹwẹ na, kẹghẹ na ni married town. E Dubai, ẹ mẹ wa. Yes! I wa vbe business trip, ẹ ya kpọlọ lẹ wa rre Dubai, a vbe zẹgẹ run nẹ. See, wẹ travel in Nigeria rre nẹ? Wẹ ta, imẹ travel in Nigeria ni. E Dubai, I ye Dubai, I ye France, I ye UK, I ye America. Ẹnẹ mẹ ye kene ghi yo yi. Eh? I vbe fi sẹ ya ni. E business wẹ, avbe business partners mẹ, e ya gba e ya ni. Ma every day of day, that way, ọmọ wa yo ko da. No, so e wa no, e wa wo ti ye, e ye fake number ye wẹ, my own guy. Ọsẹ ma gba ku, o ka gha dee. No, na, mẹ kan settle wẹ gbe vbe yọ ni. So, I wa vbe a o, na wẹ, Osabo ma gha tie vbe rre. Mẹ ke Dubai. Ko de mẹ ke Dubai. Ẹ wa rre no de na wẹ ni wa do zẹgẹ mi. Wa rre, wa rre na wẹ, Osabo, Osabo, na wẹ, no, no, wa da na wẹ, no. Wa rre, wa ba na wẹ, try. Ese wa na vbe wa ta ẹre. Osanobua kpa miẹn ẹdẹ ne I gha tie ruẹ ni, vbene ọ gha ye, igho wa ka odọ na ke 100, I na wa rhie, I na ye 100 naira dia recharge card. I na baba ọvbokhan mwẹ, I na wẹ ọvbokhan mwẹ, ọ do wọn okuo nọ, I na wa la ofefe wẹ na tie, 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 ọ wẹ mwẹ miẹn mwẹ, igho ni tọ waste. E Glo to pian do rhie igho ni, kọ ọkpa vbe ẹdẹ na lo, emọ ma ni tie. Ẹ na rhie mwẹ igho uwu fo. Igho ghi dọlegbe ka vbe obọ. Miẹn mwẹ nẹ. Usun ye mu. Wẹ ye okhuo nia. Te rhie nẹ, a te hia ghi kun. Lọ ghi rhie a te. A rhie okhuo da, my brother. A te nọ vbe aro ẹre. Ivbi ọmọ ne ọmọ ọkpa. A te hia ghi kun. Well, it's okay. Also, vbene ọ wa ye na, wẹ ọ ye okọbọ wẹ ya rre na, ẹ wu khian fi. But phone number ne uwẹ rhie mẹ, mẹ ghi believe yọ ni, wa wa gie address wa. Zẹ, wa. Ìyàwó ni bí wà ní. Huh? And also, mẹ to be me personally come get you like. Really? Yes. Iwa ni wa ni wa, so that you might relax. Talk. Okay? Yeah, very important. What are they? Yeah, no, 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 no. Gẹdẹ nẹ na. My brother. I mean, you graduate then we ye, ọmọ wa dey tell you, we really. We gha ye this way. Wa to ta irun sa igba orúkọ. Ẹwẹ na ma help you wẹ. Sabo, ẹwẹ ya. Trust me. Ma trust me. Very young. Very my trust me. Arowa. Arowa. Emwa kunu kwana. Ah. Bros, no. Oh. Ọse mwẹ vbọ ye? Oh, yes, sir. Lahọ kọlọ. Oh, yes, Osarọbuẹ ẹ te nẹ mwa. Okay, Osarọbuẹ ẹ rre owa. Ọ wa rre owa. Ah, a vbọ rrie? Ọ ya miẹn ọmwa. Wẹ, wẹ ọmwa ya miẹn, abi otọ vbe rhie iwinna vbe na nẹ this Sunday? Ẹ o, ẹ ye iwinna vbe na nẹ Sunday. Okay, ye iwinna vbe this Sunday. Ẹ o. How come? Why na Sunday? Na vbe ya ladian ya rrie ọkhuẹ na. How come wẹ, ye ọma, dọmwa ne u khin nẹ? Okay, ọdafẹn mwẹ nọ. What? Ẹ, ọdafẹn mwẹ nọ. Ẹ o, wẹ mean wẹ Osarọbuẹ ne vulcanizer, ọdafẹn? Hey, come on, man. Ah, u mose egbe nian. Eh? U mose egbe ne ọ do ya ọdafẹn, u mose egbe ne ọ do ya ọvbokhan vulcanizer. Vbene uwẹ ye na nian, avbe emwa ni wẹ business, avbe vbene emwa ni mwẹ professional job, ọ khẹke ne ọ gha ọdafẹn wẹ. Vulcanizer. I mean, he can barely eat. Wa ya gba ọghe wẹ, wa ya gba ọghe bu wa ẹ. Mama na eje Osanobua nọ. Come on. Mose egbe, eh? Well, ọni ọ mu mwẹ rre, vbe time, Osarọbuẹ te do miẹn? Bros, ọ ta khọe na, ẹ khian kpẹ. Ah, no, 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 ọ sunu. I ya dọlegbe rre. So, since ma vbe wa vbe na this Sunday, I gha dọlegbe. Or I gha vbe gualọ ẹse iwinna vbe akhuẹ. So, well, but I'm so surprised wẹ ọvbokhan vulcanizer. Well, enough also, I gha rhie number mwẹ nuẹn. I gha ru ne u call mwẹ. Aha, o, ma understand. I tie wẹ, abi ọdafẹn mwẹ nọ tie wẹ. Ẹ wẹ, ọdafẹn, I gha ru ne u call mwẹ rhunmwuda ọ mwẹ emwi eso ne iran ru ni, iyobọ ne iran ru ni. Okay? Yes, I only help you. Bros, wa rhie iyobọ mẹ, at least ọdafẹn mwẹ, true ọdafẹn, u khama ọdafẹn mwẹ, ọ i vbe khama wẹ, u wa rhie iyobọ mẹ ni tie wẹ o. Ẹ o, si do a. Vbe ọdafẹn nọ rrọọ? I will sort him out. I gha rhie iyobọ ne iran sẹtin vbe rhie ne ọdafẹn, I gha rhie. Ọ te ya vbe wẹ ne I vbe do miẹn, at least ne ima wẹ gba vbe discuss. Awa, iwinna ni, wẹ hia gba ọghe wẹ gba ọghe ọmọ ẹre, eh? Ọ mwẹ emwi ne ọ ni ru ọdafẹn. Evba sẹ evba, ivbi oro ni vbe ru wẹ. So, ya ye nọmba mwẹ ne u tie mwẹ. Mose gbe. All right, phone wẹ go. Okay. Nọmba mwẹ 090 56 24 82 then 77. Wa tie mwẹ, okay? Mose gbe ne ọ wa do a yo ya ye. Obey vulcanizer. Ọma. Such a pretty lady. Satoko. Ọ ma mẹ jẹ gha what to do. Kí ni wẹ gua yi? Ya ghe mẹ vbọ sunu. Kí ni wẹ ya mu egbe? How? Kí ya mu egbe? Wẹ na do miẹn mwẹ na, hope no problem. Emwi ya ma, sokpan I te wa bu uwa do mu iyobọ gele na. Da wẹ iyobọ ni? Susan, na mu iyobọ ẹtin bọ 6000. Da rhie ne uwẹ egbe ya gha mẹ ni, iran wa use for urgent thing. 6000. Sato. A tu beg emwi ne I gha, eni rhunmwuda a advice wẹ ne u rẹn ọmwa ọdọ ne u rẹn. Egbe ọdọ na ghi, ọ ghi ma wẹ egbe, ne egbe ghi yọ khu wẹ na nẹ. Almost 6000. Ọ wẹ gualọ hia na. Uwẹ ke ya mu egbe ọka imẹ ya ru wẹ, wa ghe ne uwa ye. Ẹmwẹ mwẹ boy na vbe dẹ, ẹmwẹ okpia na, ẹmwẹ okpia na, u ma rhie, ọ ye school. Dọlọ khọ wẹ ọ ye school, ọ fe. Ọni sẹ, ọni sẹ la wo, ọni sẹ. Ọ kue graduate. Ẹro vbe mwẹ la ọ. De rhunmwuda inu gbe de wa wẹ do nọ wẹ 6000 naira, wa gu ro vbe mwẹ. Ọ vbe ma, I deserve ẹ, ọ vbe rọ wẹ ya ghe gbe. La ọ, wẹ sẹ, ẹbọ ne u tie mẹ sẹ, ẹro ne u gha rre wa. Ẹ o, mẹ ku wa khian, because ẹbọ na bu gbe mẹ, mẹ sẹtin na. Iya, I ma ta kherhe. Ọ wẹ mẹ vbe ta yi, but because vbene uwẹ ya yi na, ẹko rhie mẹ yọ. Ma gie. Rhunmwuda. Gie ne gbe muẹn. Do mwẹ wi mwẹ, do mwẹ wa rhie mẹ. Iya, mẹ gha sọnnọ. Ọma. Ọ sa ka hin. Emwi ne ọ ya vbe ya te gu wẹ wẹ 6000 kẹkan. Wẹ ne ọ ka vbe te rhie igho nọ. Ọma, iran rhie guẹ. Unu de, unu igho. Erriọ nọ ru, ọnii hia fẹ ọ ya ni wa la gberra wẹ obọ da mwẹ gbe usẹ. Ah! So wẹ mean wẹ oya na ya wa rrie uwu evbu wa? Ah, no, no, no. Ọ ma khẹke nian. Dey suffer. Ọ ghi sẹtin a mu ọmwa vbene imẹ ye, ọmwa ne ọ fi vbene imẹ ye. Wa sẹ gbe usẹ ni. Emwi ne ọ khẹke nian. Eh? Eh? Wẹ miẹn mẹ vbe ma do ya suẹn ya. My childhood friend. My childhood friend. Ah, no, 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 come on. Emwi ne ọ gba ẹ. Ah. Ah, okhuo ye uwu egbe. Na la wo na rhie emwi usẹ rre obọ da mwẹ gbe nẹ. I, usẹ si mẹ sẹ vberriọ, usẹ ne ọ si mẹ ọghe obọ ma. Usẹ na wa sa agbada vbe ọgbọn. Ọ na wa ke ma va, ọ na ke tutu ọfi button yọ de sẹ, ẹ i kie, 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 kie. Ofi emwi ye na ma take care. Ẹ wẹ ne button wa kie. Isẹ o, wẹ si. Emwi ne ọ sunu na khin. I gha introduce wẹ to my line of business. Eh? Yes. Since wẹ ma na nẹ nia, wẹ dọlegbe a dee, eh? Ne I introduce wẹ some of my business associates. Okay? Yes, because ebe wẹ wẹ vulcanizer, wẹ wa, wẹ ghi ru. Ọ yọ mẹ wa ba lo mẹ. A graduate for that matter. Wẹ si. E vulcanizer ni, ọkpa ghi vbe winna ne ẹtin mwẹ ghi vbe mu. Wẹ gu mẹ a ye school ladian fo, egbe khin ne ọ wan ni. Mẹ ghi ghẹ na wẹ, iwinna ni a vbe rere wẹ ni a vbe rere gu vulcanizer ni. U ke 1 week na mu a yọ guẹ nẹ. Ẹ i wa, sokpan ọkpa rre, I vbe miẹn nene iwinna nọ ma. Vbe iran tie ẹghẹ ta ye wheelbarrow, kẹkẹ vbe kẹkẹ vbe ka ni mu gbẹn. Ẹdẹ ọkpa ivbi iran vbe mu imoto gbẹn na vbe aghọghọ. Oghọghọ ni ne I ya si ọnii ovbe na wa rhie mwẹ. Mẹ họn gbo! Ubi ni khin uwu ọ gbe mwẹ te iwu ne okpia, ma miẹn uwu ya dẹ tire. Gbe mwẹ vbene ẹtin wẹ sẹ ne uwa khian. Na la unu rhie mwẹ ne usẹ rre la wo. Ẹ, ọsẹ mwẹ, iwinna ni ma khẹke wẹ yeye. Iwinna ni ma khẹke wẹ. Vbene emwi ya ye na nian, since wẹ ma nẹ nian. U miẹn mwẹ nẹ. Ẹ na ọ sunu, ẹ a fi ẹdagbọn wẹ. Ah. Yes. Ẹ a rhie obọ ne mwẹ. Ẹ na ọ sunu, vbe ka ta ẹse, u ghi dọlegbe a dee. La, nene business ne uwa rhie mwẹ, a wẹ tobọ mwẹ mẹ vbe suẹn ni fe vbe na, I na vbe fese a fo wẹ. Ẹko a vbe rhie nian. Ah, wa fe. Wa khuẹ na khian dia. Ẹ wo wa khuẹ ni, I khian rara ya ye ko wa khuẹ. Ẹ na sunu na khian. Okay, by Friday. Friday? Yes, on Friday, we need to be there. Eh? Make I introduce you. No, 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 ọkpa ye emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn. Emwi na miẹn wẹ imẹ vbe mwẹ na, ọ kẹkẹ ne ọ vbe sẹ ọse mẹ, ọ sẹ ya ni mẹ lele khian, e ya mwẹ igho. Eh? Ma wu wẹ ma wẹ gba wa koko to a ya do ye school, a do graduate, a do wẹ ya. Wa do a ye nẹ na, wa do a wẹ vulcanize that man, come on, man. Emwi ne ọ khẹke ye egbe. Ẹsẹ mwẹ rrie, u ma rrie obọ mẹ họn wa wẹ ne I fo ma. Ẹ ti a fi money fian wẹ, a wẹ ye obọ ni. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Tota, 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 ni la wa ni gualọ emwi ni mẹ, ne u ya degbe ọ ti sẹ Friday. Wẹ sẹ. I'm so touched. Ọni ya ni yẹn sẹ wẹ ya tu ọdafẹn. Ah. Ẹvbo nọ la bi ba wẹ, ọna ma, ọ gie ọmwa rẹn wẹ egbe ọkhọ. Ẹ ho ni ogun. Iran mu esi.